montrer l'évolution du vin. Ah ouais, donc ça fait quoi? Ça fait 20 jours. Ouais, 20일 전에 오픈한 거예요. 그래서 이거는 일부러 어떻게 와인이 이렇게 에볼루션 하는지 보여주려고. 본인이 할 수 있는 최선을 다해서 와인을 만드는 친구니까 그러니까 실험적인 걸 많이 해요. 그러니까 아까도 이야기했지만 예를 들어서 오크도 여러 개를 쓰고 그다음 예를 들어서 와인도 로제 반데 세리에도 쓰고 레드 블렌딩 하는 것도 쓰고 그러니까 자기가 할 수 있는 거는 다 해보는 거예요. 근데 비오디나미가 제일 좋다고 해서 이제는 비오디나마 하고 Got to feel in heaven when my lover's near. Lord, let this moment last for another year. 그래서 여기 그 산미는 그 부르고뉴 화이트 와인을 담아 있고 샴페인하고는 조금 성격이 좀 다른 그런 산미입니다. Let's fly down south to Austin or to Ecuador, just to drink pina colada on a hot, wet summer's day. Oh, lover, please, please stay. Said you wanna play your game. You dealt me in, I said I'll pick it up, it's all the same. But don't follow all the rules. I know you don't, you change day by day. Hardly seems that fair. How can anybody understand? How can anybody win? 8 points later, I thought it was about time we hit the finish line. 8 points later,
wasn't winning at all, I was just further behind. You played your hand, that showed my cards. I took my talks right from your heart. I laid them down before your eyes. Game over, blow the whistle, we're out of time. 이게 이제 로타라고 해서 제롬이 이제 기본 주스를 만들고 거기에다가 오코에 레드 와인을 섞은 거예요. 그래서 특이해서 제가 로타 아니냐니까 맞다 해서 맞춘 건데 제롬 와인 중에서 가장 특이한 와인이고 제롬이 공식적으로 판매한 적이 없어요. 그냥 친구들한테 선물로 주거나 그게 시장에 좀 풀리거나 시음에 있을 때만 판매하는 건데 굉장히 독특한 와인이에요. 공식적으로는 이제 출시되는 건 출시는 아니에요. Evenings in with a movie and takeout. Being with you is what summer's about. And then we're going to season it with budag.